Romwi rogi kwlaijak, bumung tamo, bwswk omor wngkha bono bisi? Khumbati Jamatia, bor hayung 1 bosor. 1 bosor wngkha. Tamo doctor rok no nairikha age rogo? Nairokno simi nairokmani rang tei GB twlang hinjak khe chwng tobojak manliya ta. Emne doctor bai twma rogi rok hinjak? Allergy rok hinsi bithi rok rwjak. Para o bo jaga nailai Telamura de nairok. Telamura three. Telamura nairok. Bini boyos khe bwswk kha? Boni da? 12 bosor. Poroi joto bwswk? Class 5. O, bor jaga o? Tei yong kha para. O, English medium o? Bangla. Bangla medium o pori tongo ta? Hostel o de tong? Hostel tongo. O. Amo para kha bor jaga? Twi Thampui. Twi Thampui o. Mombati. Buphani le to tong, bupha le to tong. Bupha ma kotor se, boni bo thwi paikha. Soi bupha khe thwi paikha. O, hwnkhe nini mung khe twma? Ani bumung da? Bodolokhi Jamatia. Khorok bwswk tongmani nini bwsa? Tei masa boni kwkhwi tongo. Hwnkhe tabo nini cherai no hamrwnani hwnkha khe rang puisa se kwrwi hwnkha khe nwng bahai khe hamrwi mano? Bo hai jara nai tongnai nono nai tongnai rok bo hai kok kwcharno muchung sagri. Hakhe takhuk bukhuk rokno harojak ma khlaijak. Ang koi se ang achajaknai kwrwi. Ang bini laba baga rai chai. Somoi sa khe rwgwi wngbai khe ang pal mani. Ang sabo, sabo bwlasi. Ang kwrwi koi se chubani kwrwi ang. Ani bwkha bo kal. Ang samaya. Khe bini account rok to tong, bini account boi rok le. Ani account rok agi ba tong ka, bukya rok thang ba ang cherjak ya. Boni no khai rw ni mani, boni bupha ma kwtwi khai rw ya, ni rok ulo salo kena. Bupha ma kwtwi le help da khai bono, doctor rok phunuk. Ulo khai rwnai, khai rwnai hin tong to bupha, cha rwmai ya. Ta bai jong khai rw ya. Nini bwsa le khoroksa de, bo khoroksa de? Ang agini bai mangsi kwnwi bwrwi mang. Hwnkhe taboni bo khe? Tani bo kwrwi. Omo de okra na cherai ko? Omo okra. Okra ko. Dama kunu kidney hamya rok, amhai rok de hwnjak na? Mungsa hwnjak ya? Chini Khumbati Jamatia, boni 12 bosor umor, belai bini sak hamya wngwi nai, mwkhang rok rwjak, sas kosto wngjak, yakung twi haino automatic bwtwi khai tongo. Amoni bagwi bini thikana hwnkha hwnkhe Telamura PS, Manik Debbarma BC, para hwnkhe Twithampui para, oro bini buma tongo. Belai sak hamya, oboni swkango chwng thangnai 19 tarikh o nai phaikha, bwkha tikiliya tini jotono, jotoni chubachu baino bini school ni teacher masa tongo, bini ma'am, tei buma tongo, tei chini Kwphalai Jamatia tongo, bini parani logi ri phaikha. Tabuk chwng admission khaigraka child room bo, bini 12 bosorni bagwi. Doctor rok bwtwi saimano saimaya, kintu ba bini bo kaisa jibon tongo. Bo bo haino porina muchungo o nukhung o naithotok swngcharo naiwi tongwi kaham kwrwngkhai tongna muchungmani bagwi jeswk mansak chwng GB sakham nogo sokoi gura Lukurok no ang obono kaisa chubachu sano, karon tamni hinba bini Aadhaar bai account link bo kwrwi tei account bo kwrwi, document kwrwi, amoni bagwi chwng scanner tiscanner tei sahajyo sana phano santokya. Amoni bagwi lukurok je chuksak bini gana chini Khumbati Jamatia o mwnaini gana bachadi, bono phari pal baksa khe chwng jono khosa khonwi riwi nai, bini bagwi treatment ni bagwi kaham khe chwng bono chubaima hwnkha khe belai tongthogo. Sak kosto wng phano Satung kosto kosok bwsam phano GB sakham nogo chwng tubumani karon khai jeswk mansak bini treatment kaham wngthun, chwng je mansak bwskango bachai tongnai hinwi chwng tini GB sakham nogo chini Khumbarti Jamatia mwnaino tubulai phaio. Amo simiya chini Uttar Gokul Nogorni 18 tarigo chini Sentu 38 bosorni current short nangmani bagwi bono bahaini chini GB sakham nogo sokpaijak, karon omo jotono 29 Kishnopur constituency ni under o. Amoni bagwi kaham hamya borok khobor kha hwnkhe borokni nukhungni logi, borokni nukhung gana, bongni sakni gana o phai ma bacha phaio. Hambai. Acha, bo class o pori tongo de? Khumbarti Jamatia class 5 o pori tongo. School mung tamo hwnmo? To acha, tongmung no bono chubanai rok hwnkhe to GB sakham nogo se phai ma chubanai. Ta hwnkhe bo khe bo GB sakham no bo jaga tong bo. Aroni. GB sakham nokni dui tala o emergency room ni kaisa wngkha child room, room number rok bwswk, emergency tabuk no borti khai bithi ako motamuti thik thak khailai tongo, khaibaijak no. Amoni bagwi tabuk teisa room number to bwswk no saimanya, haiphano contact number tongnai, contact number o call khaikha hwnkhe ang bai kwrwngkha hwnkhe bo borok no oro habwi manai. Hambai.